Teşekkür ederim. Var mı Айда гости, айда молодцы, спасибо большое друзьям нашего жениха и всем, кто танцевал. Узымызды алапыда мұнадоршылегімізді барчы ойнаген мехмары мезбаларымызге бадырамыз, ойнаген боларыңыз, ойыларыңыз хейч качан дарт кормасын деймыз. Аз мехмаларымызды лесе давам еттірамыз, ені бір бауыр естады бұдамыз, бүгін мұнашылы әжайып, базым яқымызды, әлбәтті келін кеуларымыз, Диорчан, қамдын назы бауырларды, мысал кешесі, бақты ақшамы бұл, ені бір бауыр қамаларыңызды тәбірекілейміз. Құш келіпсіне дейміз, мұнашылы әжайып тұлымызге. Біз есе давам еттірамыз, қамды біліміз ке, әз мехмалар қар бір кеше, чұрайлы тәбіреклерсіз, тасавур қылып болмайды шу үшін, бәдей сахнамызге келін кеуларынан қам көпірақ күткен инсаларымызды, мана шу күнді, тойына. Келін кеуларымыздан көпірақ хаяжанды болген инсаларымызге бірінші тәбірек сахифамызды ашып беріш үшін, сөз навадыға келіміз қамды кеуымызды ата ана жиялары бермақшыман қамды бұлардың қам әжайып тәбірек сөздерді қабыл болсайды. Итак, уважаемые дамы и господа, подошли самые волнительные моменты нашего торжества, и мы приглашаем на эту сцену тех людей, которые ждали сегодняшний день больше, чем наши молодожены. Тех людей, которые переживают, волнуются больше, чем жених невесты Диорчион и Дильноза. Это, конечно же, наши многоуважаемые родители. Родители, как жизнь вымирает, они дарованы нам судьбой. Спасибо, что воспитали, спасибо, что всегда рядышком с нами. Мархамадим, Султана Джонармас, Бахтер Акян, Егоров Аджонов, Ассаламу алейкум, Туйлер Морай Гулсен, Келінімас тамағынан құдайшанларымызге еуленіміз, әлбәтті Камыл әке, Ларамы пәжанымыз. Әгер малал келмесе әгер, сізді қам бәдей сахнымызге құрмат бай қытрамыйлі чорлап қоламыз. Бүгін әжайып кейчеді, әжайып байрамларды, мұна шынды ең яқын инсаларыңыз зіғірішкен екен, еңі бір бар тойлар бұлан мұмара имад едіміз. Бейджіз әтшімейдім, бейджіз әтшімейді құрматлы қонайшаларымыз, атайшаларымыз. Мұна шу кейчеге, мұна шу байрамге еткерлер бар, екмегерлер бар. Лекен сіз ең инсақ, бақты инсан. Чүнке бүгін фарзандарыңызды мысал кешесі, бақты ақшам екен, еңі бір бар тойлар бұлан мұмара имад едіміз. Бүгін құшалақ байрам, бүгін әлбәтті бақтерек жанымызды, кеуімізді да жанлары алмыш еді, юбилейлер мұмара имад едіміз. Ассаламу алейкум дейміз, құда жанларымыз, яқырақ келесіз. Мехмур әзіз, әмін падарон, мадарон бай, яқты қарсы ке төй оңа, нәмішім нәмі мехмур әзіз? Ер рахмат, ер рахмат. Рахмат, өзіміздің надалшығыңыз бұлдырамыз, құрматлы құда жанларымыз, сіздерге мұрағат қыламыз, Камыл әке, Ларам Пажан, құда қағласа, келгі өсі елді, Диор жанлы қанадағаныңы біттемес, ихті бешік білен тәшірек бұрыз, чүнкі құда қағласа келгі өсі ел, манашы айнада қошылыш болады, яғни, екзәк фарзайлы, сіздер екзәк неврәлі болыстар, Хасан жан, Хасан жан дүниеге келеді, қамды сіздерден кәтті бешік тойлар, бізден санаткерлерден де жәмеше қызмет. Әлбәтті атажанларымыз Бахтияр әке, Камыл әке тойлар мұбарай болса, сіздерге қанша, сіздерге қанша рахмат десек шүнше кем. Чүнкі өздеріңіз имай едірген, кеймай едірген, ішмай ішірген, манашын фарзандарыңызны бойын еткіздеңіз сізге мен рахмат дейміз, тәшеккер білдірамыз, қамды тәзірлер әйлейміз. Ана жанларымыз, Егорапа жанымыз, Ларама жанымыз, тойлар мұбарай болса, манашын ана жанларымыз, фариштелеріміз десем, қама дәшмейман, бейжізді әтішмейді, ана жанларымыздың аяғылары астыда жәннәт дейшеді. Шу үшін, әмейші бақтымызге ана жанларымыз сауғы саламай дұрса дейміз. Манашын фұрсаттан файдаланып, келік еуларымыздан ұлтымасламыз, Диорчан, Назыбану, шоқ сұпаларыңызден шүкен қалатты, ата ана жанларымыз яныңе яқынырақ келішіңізді сорап қалардик, қамда келініміз, Дилноза ойындардан, әжайып бір, фақат кені ана жанларымыз үшін, фақат кені ата жанларымыз үшін, мұна шынды чырайлы келін саламларды қабыл қылас. Әзіз мехмалар, бүгін байрам, бүгін той өттәрді, нәнімә тілейміз яшларымызге, өлерге ұзақ ұмыр, сұхат саламат дейік, не кенетлері бар болсы, мұна шын ниеті тілеге, қамеш ечіге тілек дашымыз. Құрматли мехмалар, құрматли мұна шынды егілген ең әзіз инсанлар, мұна шын келін кеулар хаққы құрматы дуалар қырейін, чүнкі бүгін әжайып байрам, бүгін әжайып той өттәрді, келін мұна шын фұрсаттан файдынып, әлбәтті мұна шын кеуіміз Диорчан намыдан, Диорчан намыдан, әлбәтті сирен гүлләр дүкәні намыдан ата жанымызды тәбірекләсек, Бахтияр әке, 60 йыллық мұбарак болсын туылған күніңіз, бақтыңызға сау жүрсін фарзандарыңыз, һәмеше болыңыз сіз, мана шундай чырайлы, бақытлы hayotingiz bo'lsin mazmunli, taxtli. Otajonimiz 60 ga kirdingiz, 60 dan oshib 70 ga, albatta yetishib 80 ga salom berib, 90 bilan to'qlashib, 100 ga, 100 ma 100 turib, albatta mana shunday tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Hamda aziz mehmonlar, mana shu ajoyib otajonimiz uchun o'g'lingizdan, aynan Diorjondan, aynan kelingizdan, hamda
biz albatta Lola opajonimiz hamda Ozod pochchamiz hamma nomida sizni yana bir bor tabriklaymiz hamda keling xonadoningizga ilohim nur yog'ilsin deymiz. Xonadoningizda hamisha to'y tantana bo'lsin deymiz. Ilohim Alloh sizni panohida asrasin degan niyatlar bor bo'lsa, mana shu tabriklarga qo'shilgan insonlar bor bo'lsa, chiroyli qarsaklaringizni aymaysizlar hamda aynan o'g'lingiz uchun mana shunday ajoyib albatta Qur'oni Karimni qabul qilasiz. Mana shu ajoyib Qur'oni Karimimiz otajonimizga marhamat topshirasiz. Mana shu Qur'on Karim sizni xonadoningizga kirdi. Ilohim nur olib kelsin deymiz sizni xonadoningizga. Baxt olib kelsin. Hamda ajoyib mana shunday sarpolarni albatta Lola opajonimizdan, Ozod podshomizdan, Dildora oyijonimizdan ham albatta opajonimizdan ham biz albatta tabriklaymiz. Bugun bayram, bugun to'y tantana, to'ylar muborak bo'lsin. Yubileylar muborak bo'lsin deymiz. Mutlaq sizlaringizni ayamaysiz deymiz. Hamisha farzandoya baxtash va sog'u salomat gardib bo'lgan baxtiyor aka. Lekin aziz mehmonlar, otajonimizni hech 60ga kirgan deb o'ylamaysiz, chunki hali ham yosh u kishi. Ilohim baxtlarimizga hamisha sog'u salomat yursinlar deymiz. Bugun ajoyib kechamizning ajoyib kelin kuyovlari Diyorjon hamda Nazabonlarda yana bir bor to'ylar bilan muborakbod etamiz. Otajon, farzandlar baxtiga sog'u salomat yuring. Albatta farzand o'qish bo'lanamizda. Ilohim hamisha xursand ishida qardayib bo'lgin. Hech vaqt g'anda rezona boshlatmagin. Otajonimiz mana shu kelinimizga, ya'ni bugungi eng ajoyib albatta kelinmas qizingizga atalgan sovg'alar bor ekan. Dilnozaxon, marhamat, mana shunday ajoyib sovg'alarimizni qabul qilasiz. Marhamat deymiz. To'ylar muborak bo'lsin, qarsaklar bo'lsin. Пускай падают в объятиях родных и близких ваши объятия. Если, не дай Бог, заплачут, пускай эти слезы будут только слезами счастья и слезами радости. Пускай всегда, всегда над их головой, чтобы сияло солнце. Самое главное, наше самое сокровище, богатство – это наши родители. Эй, это были его сформатные келики, он был отонаджонармас, отонаджонармас, ассайли, авайлили, хурмат хлели, альбатта издатли сазавор бунамас. Хурматные келики, он армас, бугундам башлам, кайнона, qaynota degan so'zni umuman unutamiz. Bugundan boshlab faqat oyijon, faqat otajon deysizlar. Hurmatli ota-onajonlarimiz, bugundan boshlab kelin kuyov degan so'zni unutamiz. Bugundan boshlab faqat qizim, faqat o'g'lim deysizlar. Otajonlarimizga o'g'il muborak, kuyovning ota-onajonlarimizga qiz muborak bo'lsin deymiz. Keling, tabriklarimizni ham boshlaymiz. Tabrik o'g'lim Sarmuqrim Azdomi, padaramo, modaramo, marhamat, shuni tabrik va baxtiyorlik ashqosan. Jo'shmoq mayli. Keling, mana shu ota-onajonlarimizni o'zim tabriklasaman. Nima tilaymiz mana shu yoshlar общее. Ага. Nima tilaymiz mana shu yoshlarimizga? Eng avvalo Xudo yetkazsin beshik to'ylarga, egzak farzandlarga. Egzakdan keyin yana egzak qiz farzandlarga, undan esa yana 6ta 7ta farzandlarga. Boshingiz og'risa, ota-onajonlarimiz og'risin, faqat farzand
farzandlaringizni farzandlar, nevaralarning kulishidan nevaralarning o'ynashidan. Albatta, farzandlar vaqti yo onajonga sog'salomat yursin, uzoq umr, sihat salomatlik. Nekin niyatlari bor bo'lsa, mana shu niyatlarga yetishiga hamisha tilakdoshmiz. Eng avvalo, padar modara hurmat qada. Faqat kelinmo jo'zdan va padarson modarson labbay qita javobidan va hamisha harakat qilib turibdi. Faqat xush labbay. Bu ayg'ur to'yim muborak shavat. Keling, ota onajonlarimiz chiroyli tabriklarni mayli o'zim tabrikladim, lekin sizlar mana shu tabriklarni isbotlab berasizlar. Qanday qilib isbotlab berasizlar? Chiroyli raqslar bilan. Yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin. Ota onajonlarimizni qolaversa kelgan mehmonim mezbonlarimizni chiroyli raqslarga chorlab qolamiz. Va deysa sahnamizda esa Ortiq Nuriy. Keling.